uJohn Moodey ndawonye no-advocate Gillian Benson ngabantu abazibandakanye ne-Action SA eliqela lika Herman Mashaba kutshanje. Kwinyanga epheleleyo lo kaMoodey ubhengeze kokuba uyalahla kwiDA emva kweminyaka ama-22 eyinxalenye yalo mbutho. Ukanti ke wayesaya kuba lilungu lepalamente le-ANC uGqirha Makhosi Khoza noFaky Mento bangathi bazaba ziinkokheli eziphambili nabo kulo mbutho. We have appointed Dr. Makhosi Khoza as the provincial chairperson and head up our campaigns in KwaZulu-Natal. We've also appointed Faky Mento as chairperson in the Western Cape and Mr. John Moodey as chairperson here in Gauteng. We will be making further appointments in the coming weeks and months. Lo kaMoodey uchaze linyathelo lokuba zibandakanye ne-Action SA njengeqela eliza kubona kubakho utshintsho kwinkululeko yoMzantsi Afrika. I believe you mean this is the charter that we have achieved. Yes. Because that is what it is about. And that is why I am once more enthused. Ukanti ke lo mbutho unike ikomishoni ezimeleyo yonyulo yentsuku ezisixhenxe okokuba uphendule kwisicelo se-Action SA sokufuna ukubhalisa phantsi kwe-IEC. Kanti ngaxeshanye ke lo mbutho uza kwenza konke okusemandleni uqinisekisa okokuba uyaphumelela gqathu kuwo wonke amaphondo kunyulo lorhulumente basekhaya lonyaka ozayo. Ndingwabongile Dumako, kwiindaba ze-SABC eGauteng.